إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser ki ena iman, tou louanz, tou remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn fer nou enn gran faver kan li finn gid nou ver Lislam. Tou louanz, tou remersiman apartenir a Allah Rabbul Alamin, selwi ki so bann faver lor nou li vreman inonbrab, kouma li dir limem dan Koran, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Si zot pou esey kont bann faver d'Allah subhanahu wa ta'ala, zot napa pou kapav denonbre li, zot napa pou kapav ariv a enn nomb exak. Kifer sitan faver Allah Rabbul Alamin, li boukou, frer, ser ki ena iman. Bann frer e bann ser ki ena iman, dan tou bann faver ki Allah Jalla wa Ala li verse lor nou, alor li inportan pou nou rekonet pli gran faver ki Allah Tabaraka wa Ta'ala li finn fer lor nou. E pou ki nou prezerv bann faver, premierman, fodre ki nou konn valer d'enn kiksoz. A se moman, nou pou kone ki nou bizin fer zefor pou prezerv sa kiksoz la. Kanta enn kiksoz ki dan nou regar, nou pa konn so valer, ou nou konsider ki li pa ena gran valer, nou pa pou donn li linportans kouma nou donn linportans a enn lot kiksoz ki nou konsider li ena gran valer dan nou regar. Bann frer e bann ser ki ena iman, kone ki pli gran faver ki nou finn gagne lor sa later la, se samem faver ki, atraver sa, nou pou gagn seki nou tou ki isi, nou tou nou ena dezir pou gagn sa kiksoz la. Bann frer, bann ser ki ena iman, antan bann ki finn krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala e dan tou seki li finn demann nou pou krwar, nou tou, nou krwar avek konviksion ki Jannat e Jahannam se enn realite. Nou tou, nou bizin ena lakonviksion ki lavi lor later li pa eternel. Nou pou bizin travers par lamor e nou dinn ansegn nou, e li form parti dan nou iman, e mem nou dir li form parti dan bann pilie de nou iman, ki nou krwar ki apre lamor ena enn lavi. Kan lamor vinn zwenn enn insan, se pa lafin, me se aster ki leternite li pe koumanse. Se aster ki bann kiksoz serye koumanse, frer, ser ki ena iman. Alor nou krwar ki apre lamor, nou tou nou ena pou al rann kont e ena zis de destinasion alafin, swa Jannat ouswa Jahannam. Pena dout, ninport ki intelizan ki ou pou demann li, lekel ant le de ki to swazir pou al fini to lexistans, setadir dan axira, pena dout, frer, ser ki ena iman, li pou swazir pou li vinn parmi bann abitan de Jannah, bann abitan de paradi. Alor, kone ki Rasoulullah alayhi salatu wassalam, dan hadith ki raporte par Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ki trouv dan Sahih Muslim, li fer nou konn enn realite konsernan sa Jannah ki nou tou nou anvi gagne la. Li dir, "La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu." Zot napa pou rant dan Jannah osi lontan ki zot pa finn amenn iman. Zot napa pou rant dan Jannah ziska ki zot amenn iman. Alor, frer, ser an Islam, se sa pli gran faver ki Allahu Jalla wa Ala li finn fer lor nou, se ki li finn gid nou ver Lislam. Samem Lislam ki ladan nou finn et gide pou amenn iman dan Allahu Rabbul Alamin. E se sa, zis sa kategori dimoun la ki pou rant dan Jannah, kouma nou finn tande ki personn, savedir, pa pou rant dan Jannah ziska ki li amenn iman. Alor, enn kelkin ki finn mor lor koufr, enn kelkin ki finn mor antan ki enn moushrik, enn kelkin ki finn mor lor enn ot din ki Lislam, mem ki kantite zoli e bon aksion li kapav inn fer dan regar de bann dimoun, alor dan axirat, li pou dan lanfer pou leternite, zame li pou gout Jannah. Sa se nou aqida, frer, ser ki ena iman. Sa se seki Koran ansegn nou, e sa seki nou Rasoul Muhammad alayhi salatu wassalam li finn ansegn nou. Allahu tabaraka wa ta'ala li dir, "Inna ad-dina inda Allahi al-Islam." Sertennman, din opre d'Allah, din ki aksepte opre d'Allahu tabaraka wa ta'ala, se din al-Islam. Pena enn lot din, pena enn lot mod de vi ki aksepte kot Allahu subhanahu wa ta'ala. Alor, konn valer de sa Lislam ki nou finn gagn an kado de lapar de nou Rab. Realize, frer, ser ki ena iman, sa Lislam ki nou finn gagne la, se pa lakoz nou rises ki nou posede, se pa lakoz lintelizans ki sa Rab la mem finn donn nou, se pa lakoz gran sertifika ki par faver de sa Rab la mem nou finn gagne, se pa lakoz dan gran fami ki nou finn pran nesans. Tousala pena okenn relasion avek iman. Alabaz, Allahu subhanahu wa ta'ala li dir, "Balillahi yamunnu alaykum an hadakum lil iman." Kan sertin bann dimoun ti pe dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ouswa zot ti pe konsider lefe ki zot finn amenn iman, ki zot finn vinn mizilman, kom enn faver de zot par. Kouma nou ena azordi zour, ena boukou dimoun, li panse kan li pe fer ibadat Allah, kan li vinn serye dan din, kan li pe fer zefor pou obeir Allah, li pe reisi fer sertin bann aksion ki Lislam inn ankouraze, li krwar li pe fer faver Allahu subhanahu wa ta'ala. Li pe panse li pe vinn rann servis Allahu jalla wa ala. Alor, frer, ser ki ena iman, fer atansion. Fer atansion, sa se piez de Shaytan. Allahu jalla wa ala, li napa bezwin de nou a okenn moman, mem si tou insan, koumansman ziska dernie insan, e tou djinn, koumansman ziska dernie, fer koufr avek Allahu jalla wa ala, li napa perdi nanye, pena nanye ki diminie dan so rwayom, e koumsamem, si zot tou djinn e insan, koumansman e ziska so dernie, zot tou vinn bann meyer dimoun, sa pa azout nanye dan rwayom Allahu jalla wa ala. Alor, frer, ser ki ena iman, sa iman ki nou finn gagne la, se enn faver, se enn minna, se faver de lapar d'Allah ki li finn vers lor nou. Alor, konn sa faver la, realiz sa faver la, so valer. E a se moman, nou pou kapav fer zefor pou prezerv li, bann frer, bann ser ki ena iman. Parmi bann kiksoz ki montre nou Lislam, kouma Lislam se enn kiksoz ki tre valere pou nou, ou se samem kiksoz ki ena pli valer pou nou, frer, ser ki ena iman. Kiksoz ki montre nou ki Lislam, samem pli gran faver ki nou finn gagne. Alor, nou, li inportan pou nou konn valer de sa faver la e pou ki nou konsider Lislam kom enn loner pou nou e non pli kom enn sours de laont pou nou, kouma boukou parmi bann mizilman, li dan sa fason la pou zot. Bann frer e bann ser ki ena iman, Allahu tabaraka wa ta'ala, li dir dan Soura Al-Maida, ayat 5, e sa se parmi bann ayat Koran ki montre nou valer de sa Lislam la, ki montre nou stati de sa Lislam la dan lavi d'enn mu'min. Kan Allahu tabaraka wa taala li pe dir, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Azordi mo finn konplet pou zot zot din, e mo finn parfer lor zot mo bann faver, e mo finn satisfe pou zot kom din al-Islam. Frer, ser ki ena iman, sa Lislam la, dan sa ayat Quran, Allahu Jalla wa Ala, li pe fer nou kone ki li'nn donn nou enn din ki konplet, enn din ki nou pena gran zefor pou al fer, pou al rod par-si par-la, me Allahu Rabbul Alamin, li finn konplet sa din la, kot nou pena pou azoute e pou retir nanye, nou zis ena pou swiv seki finn vini depi Allahu Subhanahu wa Taala atraver larevelasion. E Allahu Rabbul Alamin, atraver sa din la, li'nn parfer so faver lor nou. E se li ki finn satisfe sa mod de vi la pou nou kom din, din al-Islam. Donk, se enn din, se enn relizion, se enn mod de vi ki finn swazire e prepare par Allahu Rabbul Alamin. Allahu Jalla wa Ala, konsernan sa din la, frer, ser ki ena iman, li dir nou, li donn nou lord dan Soura Baqara, ayat 208, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." Sa din la, frer, ser ki ena iman, nou pa finn gagn lord pou pratik seki nou anvi ladan. Nou swazir seki nou anvi ladan, seki dan nou lavantaz, ouswa seki fer nou plezir, ou kan nou anvi, non. Allahu Jalla wa Ala, li ordonn nou pou ki nou rant dan Lislam plin, plin, konpletman. Bann frer e bann ser ki ena iman, sa se nou din, enn din ki nou bizin fer zefor pou met li an pratik e dan so totalite. Bann frer, bann ser ki ena iman, enn din parey ki nou Rab finn donn nou, finn swazir pou nou. Alor, kouma li inportan pou ki nou konn so bann lansegnman, pou ki nou konn ki bann realite ena ladan, pou ki nou pans dan enn bon fason vizavi bann lansegnman de sa din la. Alor, parmi bann kiksoz ki pou ed nou, pou nou pans bon lor nou din ki nou finn gagne kom kiksoz pli presie, kom kado de lapar d'Allahu tabaraka wa taala, o bann frer e bann ser ki ena iman, se ki nou konn nou Rab kouma bizin, frer e ser ki ena iman. E a se moman, lerla, nou gagn rekour a bann lalwa ki li finn mete pou nou dan sa din la, dan tou nou bann problem. Allahu subhanahu wa taala, li dir dan Soura Mulk, enn soura ki nou abitie lir, ki nou kone, "ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير." Eski li napa kone selwi ki finn kre, e li selwi ki li ena lakonpasion, e li selwi ki li bien informe de seki nou pe fer? Bann frer e bann ser ki ena iman, Allahu subhanahu wa taala, sa din ki li finn prepare pou nou la. Alor nou trouv ki ena boukou bann mizilman, malgre ki zot mizilman, me zot ena enn panse negatif lor bann lansegnman de Lislam. Zot panse ki Lislam, so bann lansegnman, sirtou kan nou dan lepok 2020, si nou met an pratik sertenn bann lalwa, sa pou fer nou rekile dan nou lavi, ouswa sa li pe vinn ras nou liberte, ouswa li pe vinn blok nou devlopman, ensi de swit. Allahu Jalla wa Ala li pe dir, eski li napa kone selwi ki li finn kre? Allahu Rabbul Alamin, li pli kone pou nou ki zafer ki bon e ki zafer ki napa bon pou nou. Allahu subhanahu wa taala, li ki konn plis pou nou ki zafer ki profitab pou nou e ki zafer ki pou aport nou ditor, ki li swa dan nou dounia e dan seki axirat, ki li swa dan bann kiksoz ki aparan dan nou lavi, frer, ser ki ena iman, e mem bann kiksoz ki kase pou nou. Alor, Allahu tabaraka wa taala, li finn donn nou sa sharia de Lislam la, atraver Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bann frer e bann ser ki ena iman, koumsamem, Allahu tabaraka wa taala li dir dan Soura Maryam, ayat 64, "وما كان ربك نسيا." E to Rab, li napa finn oubliye, li pa finn oubliye nanye dan sa din la, tou seki nou bizin, li finn donn nou, li'nn prepar enn din. Donk, sa din ki nou finn gagn kom kado la, frer, ser ki ena iman, kone ki li kontenir tou seki nou bizin. Nou Rab pa finn oubliye nanye an seki konsern tou seki nou an bezwin de sa. E kone, frer, ser ki ena iman, sa Rab ki nou ador li la, sa Rab ki se li ki finn swazir sa din Islam la pou nou, enn parmi bann kalite ki li ena dan li, se Ar-Rahman Ar-Rahim. E Toulezour nou lir dan Souratul Fatiha, nou rekonet sa kiksoz la, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allahu Tabaraka wa Ta'ala, parmi bann kalite ki li ena, se li selwi ki ena plis pitie. Li ena pitie lor tou bann kreatir, mem, kouma bann oulama dir, enn sertenn pitie ki li ena mem pou bann ki fer koufr avek li, e ena pitie ki li ena spesifikman a bann ki finn amenn iman dan li. Frer e ser ki ena iman, enn Rab parey, eski nou panse li pou prepar enn din pou nou, ki pou vinn blok nou liberte? Enn din, eski nou panse li pou vinn met bann lalwa dan enn mod de vi ki linn swazir pou nou, pou vinn fer domine avek nou, ouswa pou blok nou devlopman? Lwin de la, bann frer e bann ser ki ena iman. E koumsamem, Allahu Tabaraka wa Ta'ala, li fer nou konn enn lot realite an seki konsern Muhammad alayhi salatu wassalam, kan li dir, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." E nou napa finn anvway twa exsepte kom enn pitie. Obzerve, frer e ser ki ena iman, li pa'nn dir enn pitie zis pou bann mizilman. E nou napa finn anvway twa exsepte kom enn pitie lil alamin, pou tout lakreasion. Lanvwa di profet Muhammad alayhi salatu wassalam, se enn pitie pou liniver. Lanvwa di profet alayhi salatu wassalam kom dernie mesaze, se pitie pou nou, frer e ser ki ena iman. Donk, seki nou bizin konpran, ki tou seki nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tou seki linn ansegn nou, ena pitie pou nou ladan, frer e ser ki ena iman. Pena nanye ki de tro ladan pou nou met an pratik, e se samem lansegnman ki li pou valab ziska lafin dimond. Allahu Jalla wa Ala, li fer nou konn ankor bann realite konsernan sa din la, kan li dir dan Soura Baqara, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allahu Subhanahu wa Ta'ala, li pa met okenn fardo lor enn nafs, exsepte seki li kapav kontenir, seki li kapav sarye. Alor, tou bann lalwa dan din, tou bann obligasion ki ena lor nou dan sa din la, se kone, frer e ser ki ena iman, ki nou ena kapasite pou fer li. E bann dimoun ki ena bann exkiz pou ki zot napa fer sa bann kiksoz la, zot ena bann exkiz, zot vinn dan bann sitiasion kot zot pa pe kapav. Lasharia finn fini pran tou bann disponibilite pou bann dimoun parey. Alor, par exanp, frer e ser ki ena iman, sink fwa swalat li obligatwar lor nou. Pena personn ki pou kapav vinn dir ki sa se enn dominer lor laras imenn, ki mwa mo pa pou kapav fer sink fwa swalat. Si nou napa pe fer sink fwa swalat, frer e ser ki ena iman, se noumem ki nou bizin blam noumem an premie, parski Allahu Tabaraka wa Ta'ala, li pe dir ki li pa finn met okenn fardo lor okenn nafs, exsepte seki li kapav sarye. Koumsamem, bann frer, bann ser ki ena iman, alor sa swalat la mem nou pran li kom lexanp. Sink fwa swalat obligatwar lor nou. Ena bann fason pou nou fer li. Alor, selwi ki li an bezwin de fasilite, dan sharia ena. Alor, si ou pa kapav fer debout, ena, ou kapav fer asize. Ou pa kapav fer asize, ou fer alonze, ainsi de suite. Alor, ena koumsa plizier bann fasilite dan moman de lager, dan bann moman kot ena bann lezot exkiz, maladi, et cetera. Enn zom, par exanp, li kapav pa vinn swalat dan masjid, an jamaat, kan ena sertenn bann rezon, kouma nou dir, dan lasharia, pa sakenn seki li trouv fit pou li, non, frer e ser ki ena iman. Alor, Allahu Rabbul Alamin, linn donn nou enn din Islam ki li dan nou kapasite pou met an pratik. E koumsamem Allahu Jalla wa Ala, li dir dan soura Hajj, dan soura Al-Hajj, li dir, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Allahu Subhanahu wa Ta'ala, li pa finn met dan sa din la lor zot bann difikilte, bann problem. Alor, pena okenn problem, okenn difikilte dan sa din la. Se enn din ki fasil, ki nou Rab finn prepare pou nou. E Allahu Rabbul Alamin, li fer nou konn enn lot realite, e se parmi bann bi ki ena dan lasharia de din Islam. Allahu Jalla wa Ala, li dir, "Yuridullahu bikumul yusra, wa la yuridu bikumul usra." Allahu Subhanahu wa Ta'ala, li oule lafasilite pou zot, e li napa oule difikilte pou zot. Bann frer e bann ser ki ena iman, donk tou bann lalwa dan sa din la, sa din Islam ki nou gagne la, se enn din ki Allahu Rabbul Alamin finn gid nou ver sa, finn donn nou an kado, e li pe oule par sa lafasilite pou nou, li pa pe oule difikilte pou nou. Alor, tou bann lalwa dan sa din la, frer e ser ki ena iman, se avek sa regar la ki nou bizin get li, ki ladan ena fasilite pou nou. Nou Rab inn rod fasilit nou pou nou prop dibien, E koumsamem tou bann kiksoz ki vinn anpes nou, se si nou al ver sa, ena ditor pou nou ladan. Se koumsamem ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, li finn inform nou kouma ena dan Hakim, frer ser ki ena iman. Leprofet alayhi salatu wassalam, li dir, ليس من عمل يقرب إلى الجنة إلا قد أمرتكم به، ولا عمل يقرب إلى النار إلا قد نهيتكم عنه. Leprofet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, frer ser ki ena iman, li dir pena okenn aksion ki li rapros zot avek Jannah, exsepte ki mo finn ordonn zot pou fer li. Donk, bann frer e bann ser ki ena iman, dan sa din la, sa Lislam ki nou finn gagne la, get valer de sa din la, frer ser ki ena iman. Sa Rasoul la, alayhi salatu wassalam, li fer nou kone ki pena okenn aksion ki sa li rapros nou avek Jannah, exsepte ki li finn fini ordonn nou pou fer li. Savedir, apar seki Leprofet alayhi salatu wassalam, seki li finn ansegn nou, li ordonn nou, pena okenn aksion ki par nou, nou kapav al trouve, be sa li amenn ver Jannah. Samem kot nou pou kapav rant dan bid'a, dan bann inovasion, ki se enn gran pese parmi bann gran pese. Alor, tou seki bon, tou seki amenn ver Jannah, Rasoulullah alayhi salatu wassalam finn fini ordonn nou pou fer li. E pena okenn aksion ki sa aksion la li pou rapros nou avek lanfer, exsepte ki mo finn anpes zot de sa. Alor, tou sa ki apel move, Leprofet alayhi salatu wassalam, li finn fini anpes nou de sa bann kiksoz la. Alor, get sa Lislam ki nou Rab finn prepare pou nou la. Konn valer de sa kado ki nou finn gagne la. Kone ki nou Lislam, se nou loner, bann frer e bann ser ki ena iman. Alor, li inportan pou nou sanz nou mantalite vizavi fason ki nou get nou Lislam. Linn ariv ler pou nou sanz fason ki nou get bann lalwa Allah. Finn ariv ler pou nou sanz fason ki nou koz konsernan lalwa Allah, ki nou pran kont konsernan, setadir nou Lislam ki nou finn gagne avan ki li tro tar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konn valer de sa din la, e ki li onor nou par sa din la. أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Frer, ser ki ena iman, kone ki sa Lislam ki nou finn gagn an kado la, premie pilie de sa din la, se temwagnaz de la ilaha illallah, e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah e lesklav d'Allahu jalla wa ala. Nou tou nou konn la ilaha illallah, e nou tou nou kone ki la ilaha illallah se lakle de Jannah. E nou tou nou kone selwi ki dir so dernie parol lor sa dunya la, se la ilaha illallah, li pou rant dan Jannah, se kalimatut tawhid. Frer, ser ki ena iman, me enn kiksoz ki inportan pou nou kone, kouma enn parmi bann salaf fer nou kone ki, wi, la ilaha se lakle de Jannah, me sak lakle ena bann ledan. Si nou pran enn lakle ki pena ledan, nou met dan enn laport pou ouver, li napa pou ouver li. Alor koumsamem la ilaha illallah, ena bann ledan e sa bann ledan la, se so bann kondision. La ilaha illallah, zis dir li, repet li koumsa, san ki nou realiz so bann kondision, li danzere, li kapav pa profit nou nanye, ki li swa dan dunya e sirtou dan axirat. Alor, enn parmi bann kondision de la ilaha illallah, sa kalimatut tawhid ki vedir pena personn, pena okenn ilah, pena okenn et ki merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, se li tousel, al-ilah, li, selwi ki merit ladorasion de verite. Alor, sa parol la, pou li profit nou, parmi so bann kondision, se al-mahabba, se lamour. Alor, kan nou pe dir la ilaha illallah, nou bizin dir li avek lamour. E lamour la, li pa zis kan nou pe dir parol la, nou konn li. Lamour, li bizin vizavi tou seki la ilaha illallah li ansegn nou e li demann nou pou met an pratik. Tou seki la ilaha illallah demann nou, nou bizin ena lamour pou sa. Li napa korek e li pa pou profit nou si nou ena degou pou ninport ki kiksoz ki la ilaha illallah li inpoz lor nou. E de lot kote, frer, ser ki ena iman, parey kouma nou gagn sa Lislam la an kado, Allah finn gid nou ver iman. Alor, kone ki pa neseserman ki li res intak e nou mor avek sa koumsamem. Me li posib ena bann dimoun ki zot, alor normalman iman li monte e li bese, me ena bann dimoun ki zot iman li kapav bes enn kalite bese, ki li disparet, wal iyadhu billah. Nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. E de nos jours, komie nou pe tande ena bann dimoun ankor krwar ki zot mizilman, me zot fini sort an deor Lislam, sirtou avek fitna de sa bann ki pe dir nou pa bizin hadith, zis Koran ki sifi. Alor, frer, ser ki ena iman, sa bann shaytaniyoun la, zot pe fini sorti an deor Lislam san ki zot pe realize, boukou parmi zot. Bann frer, bann ser ki ena iman, ena bann aksion ki bann dimoun, si zot fer, sa anil zot Lislam. Sa li koni kom bann nawaqidul Islam. Se bann kiksoz ou bann aksion ou bann parol ou bann aqida ki enn dimoun kapav ena, ki sa li anil so Lislam, li anil la ilaha illallah. E si li pa fer tawba, li pa retourn ver Allah Rabbul Alamin, e li prezant dan tribinal Allah, dan sa fason la, dan sa leta la, alor si linn perdi so Lislam, li pou al fini dan lanfer pou touletan. Alor, al-mahabba, se parmi bann kondision de la ilaha illallah. Nou bizin ena lamour pou sa kalima la e pou tou seki li inplike, setadir din Islam o konple. E parmi bann kiksoz, donk, ki anil enn dimoun so Lislam, se ki enn dimoun, li ena lakonsepsion ki, apar lagidans ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa, alor ena enn gidans ki pli konplet ki sa. Ninport kan enn dimoun, li panse ki ena enn lot gidans ki meyer ki gidans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor se enn dimoun ki li pou sorti an deor Lislam. E koumsamem, ninport kisannla ki li ena degou pou ninport ki kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vinn avek sa, mem ki li met li an pratik, kouma bann oulama finn explike, mem li pe met li an pratik, me si li ena degou pou ninport ki lansegnman di Profet alayhi salatu wassalam, se parmi bann kiksoz ki anil Lislam dan dimoun. Subhanallah, konbien dimoun nou kone koumsa azordi, kot zot ena degou pou bann lansegnman di Profet alayhi salatu wassalam? Frer, ser ki ena iman, li vre ki nou feb, nou tou nou bann insan, nou pa pou kapav fini met tou, savedir sunna an pratik, me omwin si nou pa pe kapav met enn sunna an pratik, met enn lansegnman de Lislam an pratik, omwin nou ena lamour pou sa dan nou leker. E kan nou pe trouv nou frer ou nou ser pe met sa an pratik, li bizin fer nou rezwir dan nou leker, nou bizin kontan e nou bizin ankouraz li, dan plas ki nou fer bann komanter initil, dan plas ki nou takse li de tou bann tit ki li napa merite. Nou bizin omwin kontan dan nou leker ki li pe met an pratik Lislam, non pli ki nou vinn montre nou degou pou sa kiksoz la, li bien danzere. Koumsamem, parmi bann kiksoz ki anil Lislam dan dimoun, se ninport kisannla ki li fer boufon avek ninport ki laspe de din, ninport ki laspe de din. Alor, frer, ser ki ena iman, alor, ouswa bann sawab ki'nn mansione ki ena dan din, ouswa bann pinision ki finn mansione dan sa sharia la pou sertin bann pese, ninport kisannla li fer boufon avek sa bann kiksoz la, alor li riske sorti an deor Lislam. E koumsamem, ninport kisannla ki panse ki ena kit bann dimoun ki zot kapav odesi de la sharia, savedir, ariv par exanp kouma bann soufi extremis, sertin parmi zot, zot ena lakonsepsion, kan zot ariv a enn nivo, alor la sharia nepli aplike lor zot, halal, savedir haram nepli haram pou zot, wajib nepli wajib pou zot. Selwi ki ena sa kalite aqida la, se enn dimoun ki li'nn tom dan bann anilasion de la ilaha illallah. Alor, bann frer e bann ser ki ena iman, konn Lislam, so valer, realiz valer de sa kado ki nou'nn gagne la, e fer atansion kont ki nou tom dan bann kiksoz ki kapav fer nou perdi sa gran faver la. De nos jours, frer, ser ki ena iman, ena boukou dimoun, zot napa pran kont ki zot koze, ki zot dir, e sa se enn parmi bann fason ki shaytan li travay pou egar nou depi as-siratul mustaqim. Nou trouv ki bann dimoun, par exanp, zot pronons bann gran gran parol, e la, nou dir fer atansion, frer, ser ki ena iman. De nos jours, nou tann bann dimoun pronons bann parol kom le mauricianisme, kom nou tou nou enn sel, ainsi de suite, bann parol parey. Alor, fer atansion sa bann parol la, dan enn sertin dimansion, li kapav tre, tre grav pou nou. Bann frer e bann ser ki ena iman, avan ki nou enn Morisien, kone ki nou enn mu'min. Avan ki nou enn Morisien, nou enn Muslim, nou enn ki'nn soumet a Allah. Avan ki nou enn Morisien, nou enn abdun lillah, nou enn esklav pou Allahu Jalla wa Ala. Se sa an premie, e nou viv dan pei ki nou viv, an akorite avek seki nou Rab inn dir nou. Wi, kot pa kapav, kot nou et oblize, sa enn lot zafer, me an zeneral, nou din finn ansegn nou pou ki nou et diferan de bann lezot. Nou pa pe dir ki par sa nou bizin konpran fer dezord. Nou pa pe dir par sa nou bizin konpran ki nou bizin mal azir anver lezot, lwin de la, okontrer. Okontrer, nou din inn ansegn nou pou vinn enn bon lexanp dan lasosiete, par nou konportman, par nou bon fason azir anver bann koufar, bann la kapav interese avek Lislam. Me an seki konsern mo fason ki mo konport mwa, an seki konsern fason ki mo get seki bann koufar pe fer, an seki konsern fason ki mo get bann solision ki mo bizin dan mo bann problem, alor mwa enn mizilman, mo ena enn din ki apel Alislam, ki mo Rab finn fer mwa kone li pa'nn bliye nanye ladan. Alor fer atansion, fer atansion, nou trouv konbien parmi bann mizilman finn tom dan labases. Dayer, lamanifestasion, li deza pa enn kiksoz islamik, se bann Yahoud e bann Nasara, zot millat sa, zot din. Me la osi nou trouv ena bann dimoun pe partisipe. E frer, ser ki ena iman, misie, madam, mal abiye, e ladan, seki konsern nou dan size ki nou pe koze, konbien parmi pe pronons bann parol kot zot montre koumsi dire zot onte avek Lislam, e zot pe fier ki zot parey kouma bann lezot, Lislam pa paret lor zot. Alor, enn mizilman so fierte se so din. Enn mizilman kan li mars lor later Allah, antan ki enn mizilman kan get li, kone enn mizilman, enn mizilmann sa, sa se nou loner, sa se nou fierte. Alor, bann frer e bann ser, fer atansion. Kelkefwa nou trouv get kan dimoun napa kone, pa aprann Lislam, e kouma nou dir, sa se parmi bann fason ki Shaitan li gagn nou pou esey amenn nou lwin de as-siratul mustaqim. Allahu tabaraka wa ta'ala, kouma li dir, "Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun." Parmi bann fason, bann riz de Shaitan, bann pa de Shaitan, seki li fer zot dir lor Allah seki zot napa kone. Alor koumsa, ena boukou kiksoz ki nou prononse, petet nou pa pe realiz so gravite, akoz sa li inportan pou nou aprann nou din. E kiksoz ki nou napa kone, nou napa koze, frer, ser ki ena iman. Enn parmi bann lexanp ki vinn antet, se defwa nou trouv ena bann dimoun pe oule defann Lislam. Nou pran enn lexanp ki vinn antet. Sertenn bann madam ki kouver, kouma bizin, ki met parda, ki met niqab, zot met zot gran bourka, mashallah, alhamdulillah, zot fer enn gran zefor dan lepok ki nou ete, nou extra kontan. Me dan sertenn bann sosiete, nou trouv ki zot vinn delavan lor bann platform televizion pou ki zot defann sa kiksoz la. Premierman, savedir li pa'nn konpran ki apel hijab dan Lislam, li pa ti bizin mem prezan lor enn plato parey avek bann zom e tou sort kalite bann dimoun ki napa korek. Answit, kan li pe koze, kan bann la pe poz li kestion, li napa konn reponn. Dan plas kot li prezant enn bon limaz de Lislam, li gat sa limaz la, frer, ser ki ena iman. Par exanp, enn parmi bann kestion, kan li pe reponn ki non, li pa'nn et forse pou met sa niqab la, parski sa se parmi bann kiksoz ki bann koufar oule fer krwar ki bann madam mizilmann se bann oprese. Zot mari, zot papa ki fors zot pou fer sa. Nou dir kapav enn dan 100 000, dan 1 milion dan lemond, ena so papa inn fors li. Me an zeneral, nou kone nou bann ser ki zot kontan pou abiye kouma Allah Rabbul Alamin inn dir zot. Petet ena pa'nn aprann, pa kone kouma pou abiye. Alor zot vinn lor bann platform, kan pe poz zot kestion, zot donn bann repons ki non, sa pa din, pena nanye a fer a Lislam. Koumsi dire zot swa sa. Alor frer, ser ki ena iman, koumsa la nou pran enn lexanp, sinon koumsa ena boukou bann lexanp, alor fer atansion. Bann frer e bann ser ki ena iman, kone ki sa Lislam la se nou loner. Aprann li, konn so valer, prezerv li, viv sa Lislam la antan ki sa se nou loner. Napa gagn onte avek bann lansegnman de Lislam. Nou tann kouma sa din la, se enn din konplet, ki bann faver Allah subhanahu wa ta'ala inn fer lor nou. Tann parol de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu, ki li dir, seki trouv dan Al-Hakim, li dir, "نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، ومهما ابتغينا العزة في غير الإسلام أذلنا الله." Umar ibn al-Khattab, radiyallahu ta'ala anhu, li dir, nou, nou enn pep ki Allah finn onor nou avek Lislam. Se dan sa fason la ki nou bizin get nou Lislam, frer, ser ki ena iman. Se koumsa ki nou get nou Lislam, sa nou loner sa, nou izzat sa, nou, nou enn pep ki Allah finn onor nou avek Lislam. Li dir ninport kan nou pou al rod loner dan ot ki Lislam, adallana Allah, Allah tabaraka wa taala, li pou imilie nou. E eski se pa enn parmi bann koz dan nou lepok nou trouv ummat Muhammad alayhi salatu wassalam dan seki li ete? Nou trouv ki mizilman, li onte mem pou fer salam a ot vwa, me pou dir bonzour for, li pa onte, li onte pou fer salam selman. Li onte pou li paret kom enn mizilman lor later Allah. Li onte pou mars lor later kom so model parfe Muhammad alayhi afdalus salati wat taslim. Me li pa onte pou fer, pou abiy, pou mars lor later kouma so idol ki linn pran kom enn idol kafir, footballer ouswa akter, aktris. Subhanallah, kot nou pe ale, frer, ser ki ena iman? Nou, nou enn pep ki nou finn et onore avek Lislam. Allah inn onor nou avek sa. Ninport kan nou al rod loner dan ot ki Lislam, li pou imilie nou. Alor retourn ver Lislam, konn nou Lislam, kontan nou Lislam e konsider nou Lislam kom sa nou loner. Inshallah, li pou profit nou. Nou terminn avek enn lexanp, frer, ser ki ena iman, kouma bann dan lepase, zot pa ti onte pou defann Lislam, mem bann la pe fer li dan enn fason mokri. Alor, nou ena enn evennman, li raporte dan Sahih Muslim. Alor, Abdurrahman ibn Yazid, li raporte ki, alor, Salman al-Farisi, bann la ti dir li, zot profet la, qad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-qira'a. Bann la pe fer boufon avek li. Bann la dir li, zot profet la, inn ansegn zot tou zafer, ziska fason pou al twalet, si pou al fer zot bezwin, inn ansegn zot. Alor nou, konbien fwa nou vinn dan bann sitiasion parey, kan dimoun pe vinn dir nou Lislam inn ansegn sa, be sa tel zafer, enn din barbar, enn din, et cetera. Wi, si ena dimoun pe mal servi Lislam, be nou bizin aprann pou nou kone, lerla nou klarifie, nou montre li, wi, sa pa Lislam, seki entel to pe trouv inn fer, ale, Lislam se sa. Alor, kan il sazi madam kouver, sipa labarb ou linz, fason nou abiye, lintere haram, pa viv koumsa, tou bann lansegnman de Lislam, ninport kan si nou dimoun vinn takinn nou, ki nou ti pou fer dan sa ler la? Alor, get Salman radiallahu taala anhu ki li dir, kan bann la dir li zot profet la, tou zafer inn ansegn zot ziska fason pou al fer zot bezwin. Petet nou ti pou ezite, nou ti pou gagn onte, nou ti pou rod bann pretex pou dir non, be non, to kone, be pa koumsa. Alor Salman inn dir, ajal, bien sir, bien sir, inn ansegn nou tou zafer e li donn li lexanp tou. Li dir, sertennman, li finn anpes nou pou nou fer fas qibla kan nou al fer nou bezwin. E li finn ansegn nou, li finn anpes nou pou ki nou netway nou avek nou lame drwat, ouswa li anpes nou pou ki nou netway nou avek mwins ki trwa ros, e li anpes nou pou netway nou avek exkreman de bann zanimo, ouswa avek lezo. Alor Salman pa'nn gagn okenn konplex lefe ki li enn mizilman. Okontrer, li defann so din, li montre ki mo fier de lansegnman de mo Rasoul alayhi salatu wassalam. Wi, li ansegn mwa sa, ayla vwala, li ansegn mwa fer sa, sa, sa e sa. Alor se koumsa ki nou bizin viv. Nou pou defann nou din e nou pou donn enn bon limaz a bann koufar de Lislam, petet zot a interese avek din la. Alor ki Allah subhanahu wa taala, li fer nou, li ogmant nou konesans, li fer nou konn nou Lislam kouma bizin, ki li fer nou kontan nou din, nou din al-Islam, ki Allah Rabbul Alamin, li prezerv nou lor sa din al-Islam la ziska nou dernie soupir dan sa dunya la. Ki Allah Jalla wa Ala li onor nou atraver Lislam, ki Allah Tabaraka wa Taala li pardonn nou nou bann pese, nou bann mankman, li protez nou kont lanfer e ki li donn nou enn gran plas dan so Jannatul Firdaus. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.